Perezida Faure Nyansimbe wa Togo yatorewe manda ya kane. Nyansimbe umaze imyaka 15 ku butegetsi yabonye amajwi angana na 22%. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa PAM ryatangaje ko igihugu cya Zimbabwe kiza ku isonga mu bihugu bishonje cyane ku isi. Hafi cya kabiri cy'abatuye icyo gihugu bakeneye imfashanyo y'ibiribwa. Miliyoni zirenga z'inzige zibasiye umujyi wa Mogorwa uri mu birometero hafi 200 uvuye mu murwa mukuru wa Kenya, Nairobi. Izo nzige zari ziturutse mu gihugu cya Somalia. Biravugwa ko zimaze kwangiza imirima itagira ingano aho zinyura. Ibihumbi by'abaturage bigabije imihanda mu mujyi wa Casablanca mu gihugu cya Maroc mu myigaragambyo yo gusaba ko imibereho n'uburenganzira bwa muntu byakubahirizwa. Iyo myigaragambyo ihamagajwe n'amashyaka atavuga rumwe na leta afatanyije n'amashyirahamwe aharanira uburenganzira bwa muntu. Umuryango udaharanira inyungu uzwi nka Food for Education mu gihugu cya Kenya ukomeje gusaba ibigo bikomeye gufasha gahunda yo gutanga ibiribwa ku banyeshuri bakennye mu rwego rwo guhangana n'ikibazo cy'abana batiga bitewe n'uko bashonje.